Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama ol û jiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser mafê cîrantiyê li gorî ola Îslamê. Ji bo xatirê em nas bikin bê wateya cîrantiyê û sînorê cîrana çi tişt in, cîran çend beş in, bi çi awayî mirov li gorî ola Îslamê dibe ku mirov bi cîranê xwe re bidê û bisînê an pê re alîkar bibe û ji bo xatirê ku em nas bikin rewşa pêxember silavên Xuda lê di derbarê danûstandina wî bi cîrana re bi çi awayî bû. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Mele Elî Hesen, endamê Saziya Olî ya Qamişlo. Em jê re dibêjin, Seydayê Mele Elî tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Ez gelekî bi kêf im û bi eşq im û ez li we bûm mêvan û ez gelekî spasiya qenata Rojava TV dikim û her wiha endamê qenatê. Em jî em jî ji dil gelkî kêfxweş in Seydayê Mela Elî got îro li me mêvan e. Ji xwe Seydayê Mela Elî mijara me li ser cîrantiyê ye, mafê cîrantiyê. Wateya cîrantiyê çi tişt e û sînorê cîrana çilo ne? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salat ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ila yevmiddin. Amma ba'd. Wateya cîrantiyê bi sê beşa hatiyê cîrantî elcar welcîra welcîran. Ev hersî mane mustalahê wayekî yanî elcar huwa men yucawiruke fil mesken. Ew kesê gi cîranê te yî tu wîna nêzîkî hev in mucawirê hev in û hevdû dibînin herro her her wext û hevdû dibînin li derketina we li vegeriya we hûn tên malê xwe şevê Her wextî hûn hevdû dibînin, ew kesê gi mala wî mucawirê mala te yê, ew nêzîkî mala te yê, ew piçkî ji te dûrtir e, ew evaya jê dibêjin cîran. Û ew û li murad bil car, ew kesê tu mucawera wî dike, mala te nêzîkî mala wî yê û wecihê we li hevdû dikeve. Herro ew cîran e. Jê dibê cîra ew li cîran. Belê, yanî ew kesê ku wextê serê sibê diçin şixulê xwe, serê sibê bi hevdûr derdikevin, Silama Xwedê li hev dû dikin û êvarî jî yan nîvro wextê dizîvirin malê wecihê wa li hev dikeve li çûn û hatina wa wecihê wa li hev dû dikeve û pêvî wê çi jî heye Seydayê Mela Elî? Û ismê cîra el car navê car û ew li cîran ew li cîra belkî ew cîranê te yekî misilman be û belkî yekî ne misilman be. Yekî Yehûdî be, yekî Xiristiyan be, yekî munafiq be, yekî fasiq be, yekî gi hevalê te be û destê biratiyê dostayeya daye hev û belkî yekî gi îbadetê ji Xwedê Teala re dike ew cîranê te be û belkî yekî edû be ew yekî ecnebî be. Evana gi ji war dibêjin cîran welew gi mala wî nêzîkî te be ew dûrî te be evaya ji war dibêjin cîran. Li gor ku ez te fêm dikim Seydayê Mela Elî, Ya cîran, kesê ku mala wî nik mala te, nêzîkî mala te û hûn sibaha de, nîvro de, êvarî de wecihê we li hev dikevê û hûn daîmen muqabil hev tên, rasoriyê hev du tên. Lê dibe ku ew cîrana ya merivê te be, dive ku birê te be, dive kuramê te be yanî ji xwîna te be, dive jî ku hevalê te be yanî dostaniya te wî hebe û dive jî ku Tu wî nas neke di destpêkê de yan jî ola wî ne wek ola te be belkî ola wî cuda be. Meselen ola te misilmane heye ewaya mesîhî be an yahûdî be an êzîdî be an zeredeştî be an ola wî bi awakî û heye dibe jî ku ku ne ji zimanê te be. Tu kurmanc heye ew ereb be. Wek yekî ecnebî be. Aha rehma Xwedê li we û heye jî ku ev yeka ye jî. Mulhid be, baweriya wî ne bi Xwedê û ne bi roja qiyametê tê. Lê sînorê cîrantiyê çi ne Seydayê Mela Elî? Sînorê sînorê cîrantiyê ew elcar em vêna bikemilînin hîn heta kerem bik Seyda. Sînor. Elcar dibêje ew kesê ku Xwedê Teala qedirandî ku bibe cîranê te û mala wî nêzîkiya mala te be, mulasiqê mala te be, ew mucawirê mala te be, ev jî qederin li ba Xwedê Teala ku ew ew kesê hanê Mala wî hat nêzîkî mala te. Di qudreta qudreta Xwedê Teala. Ew evaya we ji ew a gi Xwedê Teala yanî gi ûn cemaandinin bi hev re belkî ew ke ew ewana di qudreta Xwedê Teala de ûn di mehebbetê de bin ûn di sekînetê de bin ûn temanînê de bin ûn ji bi hevdûr mirtah in ser ahlê xwe û ser malê xwe û ser zarê xwe Ji û ji hevdu razî nin ev jî ev jî heqê cîrantiyê ye û mafê cîrantiyê ye. Û ew belkî şuûrek û ehsasek wî cîranê te çê bibe ew cîran têkeve amanê de. Ser nefsa xwe, ser ahlê xwe, ser malê xwe çima ji ber ku tu însankî salih e û cîrantî cîrantiya te wî nav hevdu gelekî baş e û cîrantî biratî ye. Destê biratiyê divê meriv bide hev. Ji meriv ji hevdu baş be. Evana jê dibin cîran. Û lîdalik mînakek jî heye Xwedê Teala wextê ge Ka'ba Muşerref mewcûd li Mekkehê û Ereb wê çaxê serpezar bûn. Serpezar bûn Ereb hatin bûn cîwarê Mekka Mukerrem. Wextê hatin bûn cîranê Mekkehê Xwedê Teala Birçîbûn, ew birçîbûna gelkî asê ser wa da alî û ew metersiya han ser wa da alî. Xwedê Teala li vir dibêje bi sebeba mucawereta wan hîç Kabeyê re Xwedê Teala dibêje di vê ayeta pîroz de Felyabdu Rabbe hadel beyt ellezî et'amehum min cu'in yanî birçîbûna gelekî zehmet el cu'u şedîd cu'u şedîd ew jê xelas kirin et'amehum min cu'in we amenehum min xewf. Û ew metirsî jî ji dilê wa derxist çima ji ber gibûn cîranê Kabê. Maşallah. Xwedê Teala ev ayeta pîroz lo gotî. Yanî ketin emn û emanê di bi mana vê cîrantiya mucawerata wa li Kaba Şerîf. Hudûdê û sînorê wek te hat te anî ziman hudûd û sînorê cîrantiyê. Elî ibn Ebî Talib radiyallahu teala anhu dibêje dibê cîrantî El-car huwa men semi'a en-nida. Ew kesê ku dengê te herê. Berê mikrofon tune bû. Ew dengê te diçû gigiyayê ew kesê ku dengê te digiyê ew cîran. Ew cîranê te. Yani Hetanî axir deng bigê ê deng herê de ew cîranê te. Ez li gor ez te fêm dikim Seydayê Mela Elî li gor vê peyva Hezretê Elî Xwedê jê razî bê we kerremallahu wechhu. Yanî yekî ku li devê deriyê xwe bê dengkî bi hêla ban bike. Ew kesê ku dengî wî bike cîranî wî. Cîranî wî. Ez dixwaze tu vê bêje. Ew temamen. Û a di jî dibêje weqîl e. Qîlik li vir heyî dibêje men salla me'eke salate subhî fîl mescid fehuwe caruk. Çi yekê gi tê li mêja sibehê tê camiyê li mêja sibehê bi ter dike ew cîranê te ye. Çima li înû Însanê dûr niha nikare bê camiyê. Mêja sibê. Mêja sibê hê bê wê fecra hanê bê li mêja fecrê wê bike bi te re ew cîranê te yî. Ev qîlik wilo dibêje. A dijî Seyîde Aîşe radiyallahu teala anha Ummul Mu'minîn dibêje dibêje qalet heddul cîwar erbûne daren min kulli canib. Li pêşiya te 40 da 40 xanî. Li dawiya te 40. Li aliyê rastî te 40. Li aliyê çepî te 40. Dibê ev jî dihesibin ji cîrana. Yanî wek gotî em ê bêjin 40 mal rojhilatî te, 40 mal rojavayî te, 40 mal qubleyî te, 40 mal bakurî te. Ev giştik heta bi 40 malî. Ev hemû cîran e. Hemû cîran e. Cîran. Heqê we li ser hevdû heye û mafê wa jî mafê cîrantiyê ye. Û yekî di jî leelle el erceh dibêje ulema. In enne men tearefe aleyhi nasu ve ala ma tusemmîhi bil car lehu hequl ciwar. Dibê ew jî ew kesê gê diraceh fil erceh dibêjin yanî ev qewl sabit e dibêjin ew kesê ge xelk diarifin tearifa wana li ser hevdû heyî gi bêjî car ew cîranî tê. Û li vir jî dibêje kema eşare ila zalike el îmam el Ewzaî. Dibê el-zahir inne mebne el-car huwa ala el-urf. Dibêje Îmamê Ewzaî jî li vir dibêje rehma Xwedê lê be dibêje ew kesê cîwarê te ê gi ser ser urfê Naskirina te pê Ser urfê li gorî urfa nasa. Li gorî urfa nasa. Dibêjim te xilas kir. Me ev wateye û maneya cîrantiyê û sînorê cîrantiyê. Û sînorê cîrantiyê me xilas kir ev aya. Walla ez neşaş bûm Seydayê Mela Elî em ê wilo biçikî arî hevdû bikin. Erê walla. Ser a 40 malî. Dibêjin dibê carekê yekî hatiye gazinê xwe bi pêxember kiriye silavin Xuda lê pêxember bi Hezretê Elî û Hezretê Umer û Hezretê Osman we gotî kir wek arkekî ji warê gonê li devê deriyê mizgeftê bisekinin. Çi yekî derbasî mizgeftê bibe û nêjwar bêjin hetanî bi 40 malî wek ku ana te nîşan kir cîran in. Lê belê bêguman cîran jî beş in. Wek ku ana te anî ziman seydayê me te got di wek gotî di naskirina ew wateya cîrantiyê re te anî ziman te got yanî cîran heye dibe ne ji zimanê te be ne ji ola te be heye mervê te be heye di nav te wî de nexweş be yan wek gotî û ne ji xwînekê bin. Ev jê tê naskirin ku cîrantî beşê wê hene ne wile? Beşê cîrantiyê di ola Îslamê de çi ne? Beşê cîrantiyê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz dibêje We'budullaha we la tuşriku bihi şey'en we bilwalideyn ihsana we bi zîl qurba wel yetama wel mesakînî we carî zîl qurba Ev yek beşek ji wa beşê cîrantiyê ye. We carî zîl qurba wel caril cunub ew ê ne ji ola te be. Wel we sahibî bil cemb ev jî beşek ji wa beşê cîrantiyê. We sahibî bil cemb we bin sebîlî we ma meleket eymanukum. We ma meleket eymanukum ew jî ebîda bû îmaa bû li cem wa bû. Wê çaxê wilo bû em giş ebîdê Xwedê ne haka ebîd neman elhemdulillah. Billah ku em ebîdê Xwedê bin em ne ebîdê mirova bin. Ebeden. Em koleyê Xwedê Em koleyê Xwedê. We ma meleket eymanukum innallaha la yuhibbu kulle muxtalin fexûr. Ew kesê Erê. Xwe paye dike û li xelkê xwe ser wan mezin dike. Em ê bên vê ayetê şirove bikin We'budullah we la tuşriku bihi şey'en. Divê em îbadeta Xwedê Teala bikin heqil îbade. Em îbadeta wî û taeta wî bikin. Li înnu Xwedê Teala em xuliqandin gotiye وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون صدق صدق الله العظيم ولا تشركوا به شيئا وشريكا جي خدي تعالى چه نكن چه نابه انسان ê mu'tedil bi û ê mu'min bi bi Xwedê Teala şirîka pêr çê nekin. Adê we bilwalideynî ihsan bilwalideynî ihsana. Ew kesê gi bavê wî û ca wî li cem bin û hîn nemir bin û divê mero ji war bin taeta wa de bi û bi awa bik û ji war qenc bi û wextê gi mezin bibin mero ji war biqedimîne wek dibêjî weqeda rabbuke ella ta'budu illa iyyahu we bilwalideynî ihsana. Îmma yeblugenne indekel kîbera ahaduhuma ew kîlahuma fela tequl lehuma uffin we la tenherhuma we qul lehuma qewlen kerîma wexfid lehuma cenahe zullî minerrahme we qul rabbî irhemhuma kema rabbeyanî segîra. De min ev duahan lê nuca me bavê me em xwedî kirinin bi mer teebînin şevê ranedizan em dibirin ser doktora û em dibirin em îlac dikirin û li me miqate bûn divê em jî wilo em hesana wajbîra nekin em war qenc bin û em war baş bin gava bigên vî ebrê hanê. Eva dê welcarî we bîdil qurba ew qerabeta te xwîna te we bîdil qurba wel yetam ew eytamê gidin destê te de bin zarê birê te bin zarê xwe hê te bin Merivê te bin ketin bin destê te divê tu wiha îtama miqate bi û pêxember dibêje aleyhî selatû weselam ena we kafîlul yetîmî kehateyn kehateynî fil cenne ve yecme'u beyne sebabetî vel wusta ena ve huwa kehateynî fil cenne di bihuştê din واليتامى والمساكين او kesê belengaz ew kesê miskîn bi feqîr bi belengaz bi ew jî divê tişê qenc bi وذي القربى والجار ذي القربى. Ev beşa ewil e. والجار ذي القربى ew kesê xwîna te bê ew mafê. Mafê wî mafê rehîma te yê. Yani sê mafî wî. Sê mafî wî nin. Wel carî zîl qurba ew kesek cîranê te yê û qerabeta te yê û yecme'u beyneke we beynehu es-sîletu we-rehm. Yani hem ev sê mafî destê te de ne. Sê mafî wî. Mafê ola İslamê. Mafê ola İslamê. Mafê mervantiyê ê xwînê. Û mafê cîrantiyê. Evana Sê sê maf heqê wa heye. Erê. Evan Ve el carî zîl qurba ve el carî cunub. El car cunub ew ê kesek cîranê te yî û mala wî nêzîkî mala te yî û dibij cîrana belkî ne ji ola te be belkî Tayyip go ji ola me be çend mafî wî destê me de ne seyda? Ji ola me be di di mafê wî destê te din. Mafê olê û mafê cîrantiyê. Mafê îslamî û mafê cîrantî. Îce go ne ji ola min bê. Mafek jê re yî, mafê cîrantiyê yî. Mafê cîrantiyê. Mafê cîrantiyê. Mafê cîrantiyê û ji xwe nabe wek gotî mafê cîrantiyê nabe em tadariyê yan zirarê bigihînin va cîrana. Û pêxember dibêjî ez ê te biqat. Kerem kerem bik seydayê min. Efû. Pêxember dibêjî dibê men azalî zimmiyen feqed azanî. Men aza weliyen feqed azanî. Men harabenî feqed haraballah we men harabe Allah we men harabe carî feqed harabenî. Pêxember wilo dibêje aleyhi salatu vesselam. Û ew الصاحبي بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم اوانا واضح ما شروع كريه او كسي هان دفي مرو تعداريه وزرداريه نجي جيرانا ومرو الوام مقاتبه وبالاخص قاوة او جيراني صالح به Ê kê salih e, teqî yê, ji Xwedê tirsê ew cîran we ni'mel car. Ev cîrankî gelekî baş e, tê belek gelekî pêr mirteh be û evaya Xwedê Teala ekidandî ser vî tiştî û pêxember jî ekidandî ser vî tiştî wextê cîranê me salih bû û di taeta Xwedê Teala de be. Gelkî spas Seydayê Melanî yanî li gor ez te fêm dikim cîrantî li gorî ayeta Xwedê Û li gorî gote anî ziman, cîrantî sê beş in. Beşek jê sê mafî wî di hestê te de ne, ew aye cîranê te ye û ji xwîna te ye û wek te ji ola te ye, wek te misilman e, mafê ola îslamê, mafê mervantiyê û mafê cîrantiyê. Û cîranek heye di mafî wî di hestê te de ne, ew aya ne ji xwîna te ye, lê bilê ji ola te ye, mafê olê û mafê cîrantiyê û ê ku mafek wî tenê heye, ew aya ne ji xwîna te ye û ne ji ola te ye, mafek tenê. Mafê cîrantiyê. Teyib mafê cîrana li cîrana di ola îslamê de çi ne seydayê me? Wek gotî heqê cîran e, hiqûqil cîwar. Berî ge em têkevinê vê sualê dibêjî pêxember li vir dibêjî ma zale Cibrîl yusînî bil car. Maşallah. Yanî Cibrîl aleyhî selam emînê wehya ezmana bû û dadiket ser pêxembera gişa. Daket ser pêxember got hingî lihliha wîna li ser pêxember Û wesiyeta cîratî lê kiriye. Gotî ma zale Cibrîl yusînî bil car heta zenentu ennehu seyuwerrithuhu. Û hingî lehlah li min kiriye Cibrîl û min hayê te cîranê cîranê te hebe û min weke û min fêm kir û dixwaze û ew cîranê min bibe yek ji zarê min û bê yanî muşareka Piştî ez bimirim muşareka heqê xwe bike û nesîbê xwe di mîrasê bike. Zala Cibrîl yusînî bil car heta zanentu ennehu seyuwerrisu. Yanî wek gotî pêxember dibêje silavin Xuda lê hê jî Cibrîl quwetiya cîrana li min dike min got heq te bêje got cîran çû dilovaniya Xuda wê wêrisê wî cîran bin. Cîran bin. Û yanî gelekî Balixandî di heqê û di mafê cîrantiyê de û gelekî ekidandî ser ji bo wilo pêxember gotiye ma zale Cibrîl yusînî bi car heta zanentu ennehu seyuwerrisu. Kerem bik suala xwe. Ji xwe me got heqê cîrana li cîrana, mafê cîrantiyê li gorî ola îslamê çi ne Seydayê Mela Elî? Dibêje inu Hiqûqê cîrana li ser cîrana. Dibêjin mafê wana ser hev çi ye? Dibêjî pêxember derkê jê sual kirin. Suîle nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulullah ma hequl car? Dibêjî feqale dibêji inu îza esteqredeke eqredtehu. Gava gihat cem te deynikî, hacetê perana bi, hacetê tişkî bi û hat ji te deyn bike, Bidê dê. Wî vala venegerî. Wî vala venegerî. Û gava we in isteaneke eantehu. Gava musaeda te xweşt, xwest, gava musaeda te xwest, divê tu musaedeyê pêr bike. Û pêxember li vê cih dibêje aleyhi salatu weselam, Men meşa fî hacetî exîhî kan Allahu fî hacetî. Çi yekê gi bimeşê di haceta birê xwe nî misilman di, Xwedê Teala haceta wî jî roja qiyametê biqedîne. Û ev îstîana gipte kir divêt îana wî bike. We in ihtace a'taytehu. Gava ev hacetê tişkî bû yani çi di tiştê dinyê gijêr lazim bû ha cem te û cem te hebe haceta wî biqedî. We in meride udtehu. Gava gi nexweş bikeve divê her serdana wî na lê nû nexweş û serdana nexweşa Xwedê Teala diê nexweşa qebûl dike gava gi ser dua bike. Li vê dekê pêxember dibêje aleyhî selatu weselam men esbaha minkum muafen fî cesedihî aminen fî sirbihî yani ti nexweşî li dorê tune be. Aminen fî sirbihî yanî fî qewmihî fî qewmihî Taxa xwe de, di taxa xwe de, beledê xwe de, nav cîranê xwe de aminen mu'temene. Di emanetê de yî. Emn û emanê de yî. Aminen fî sirbihî indehu qûtu yewmihî فكأنما حزت له الدنيا بحذافيرها. ما شاء الله. كأنه دنيا گشتê wî ew melekê zemanê xwe. ما شاء الله. ما شاء الله. Pêxember wilo dibêje. Îca gava gine xweş bikeve divê em herin serdana wî na çima li înû ma ji mafê wî û ji heqê wî em herin serdana wî na û xêrê xêra xêrbûnekê tê bidin. Û dibêje we in mate tebi'te cenazetehu. Û gava gi wefat bibe û her dilovaniya Xwedê Teala Divê tu di dû cenazeta wî bimeşî û tu musaeda wî bikî, çima li înû pêxember aleyhî selatu weselam wextê yek ji wextê ku Cafer apê wî Cafer wefat bû Kuramê wî Cafer Kuramê wî Cafer wefat bû go isna'u ta'amen li ali Cafer li înû di karkî denên Feqet ca'u ma yuşgilhum ma yuşgilhum an hada. Mijol bûne bi miriyê xwe. Li înû miriyê xwe daketinin Divê ûn wacibî ser cîrana gi xwarinkê biqedimîne ji va kesare û lîn û miriyê wa heye. Yekî din jî Seydayê Melelî di vê mijara gotanî ziman ew jî ez dibêjim înşala wê têkevê ber de te got hege cîranê mirov çû dilovaniya Xwedê gerek mirov pêr bimeşe hetanî wî bispêre axa pîroz û zaten Hezretê Pêxember quwetîk di vî awayî de li me kiriye. Gotiye bi zimanê erbî, Yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem, Men salla ala cenazetin ve meşa ma'aha hetta yudfen kane lehu minel ecri qirata. Gotiye. Vel qiratu misle cebelî Uhud. Ve kullu qiratin misle cebelî Uhud. Îca me biveke bizîvirîn Kurdî ji bo beşdarê me ji me fêm bikin. Pêxember silavên Xuda lê dibêje, dibê ew kesê ku li ser cenazakê limêj bike. Û bi wê cenazê rê rê bimeşê hetanî ku bispêrin axa pîroz, dibêje xêra di qîrada jêr heye. Gotiye her qîradek jî bi qasî tê lê pirsîn kiriye gotiye wema l-qîradu ya Resûlallah ma ew qîrad çi tişt e ya Resûlê Xwedê? Gotiye kullu qîradin ke cebelî Uhud. Yanî yekî wilo mezin xêra xêra vî rehma Xwedê li dê û bavê te. Îro yek dimire kes dû dinare. Yekî marûf bi wê seyare gelek dû diherin. Wê xelk gelek dû diherin. Û yekî feqîrî belengewaz bû ahlê Xwedê bi kes guh lê nake. Illa ma rehîme Rabbî. Illa ma rehîme Rabbî. Vê yekê ev hiqûqê cîrana jî ser cîrana tiştên din jî henin. Ve in asabehu xeyrun serreke ve hennetehu. Dibê gava gi tişkî xêrê jî ser de hat Tirkî xweşiyê ser de hat, divê kêfa te bê. Haka zarokê wî medreseyê de, zarokê wî. La hesede illa fî tneteyn. Reculun atahu Allahu malen fesallatahu ala helaketihi fil haq. فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار يعلم الناس بآناء الليل وآناء النهار ما شاء الله ما شاء الله divê kêfa te bê bi cîrana rê gava ku Xwedê Teala xêr kirê bike Bigihê astakê tişkî divê tu hen neîne. A dijî kerem bike. Yanî li gor eşrefên dikin divê hade Seydayê Mela Elî yanî hege xêrek lê peyde bû hege zarokê wî di dibistana de yan di zanîngeha de yan di peymangeha de bi ser ketin. Gerek mirov cîranê hevdû ye berî her kesî mirov herê pîrozbahiya wa bike. Ne wile ye. Hege keçek xwe dan an bûkek ji kurê xwe re xwastin gerek mirov berî her kesî pîrozbahiya wî bike. Ne wile û çi qencî ku li mala wî bariya we gote anî ziman gerek mirov bi çavê razîbûnê lê binerê û mirov bêjê we gotî Xwedê Teala jêr vê qenciyê bibarikînê û mirov berî her kesî pîrozbahiya wî bike. Û divê mirov Divê mero geherre cem cîranê xwe û gava Xwedê Teala ew xêra han ser diçand mero nehesî dibîna. Gere kêfa mero bê. Wek ke inu yek zarok ji zarê min e. Divê mero wilo bihesibîne. Û Xwedê Teala dibêje ve yu'thirûne ala enfusihim welew kane bihim xesasa. Welew tişkî xas di wa de heyî taybetî tişkî xas di wa de heyî jî divê tu ji wa wî fedlî ser dersa xwe. Îro em dibîne eleqatê cîrana mutefekik e. Gelekî cîran dûrî hevdû ketinin û her yek dibê nefsa hemû zarê min û yek yanî divê mero hayê mero ji mero ji hevdû hebe. A rastî wilo û pêxember dibêje aleyhî selatû selam innemel a'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa ser niyeta te tê bê hesêb. Te xêr jêr xwest wele te ne xêr jêr xwest. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wê ser wê nêtê bê hesêb wek pêxember gotî û Xwedê Teala wê ser vî halê hanê halê gim tê de û nefsiya gim tê de wê me bihasibîne roja qiyametê. Yanî ew însanê ku qencîkê bi cîranê xwe dike li gor nêta wî Xwedê Teala jêr nîvisîne. Û wek gota anî ziman jî Adî jî tê nizanim ez dibêm belkî hê jî mabê. Hîn jî maye. Kerem bik Seydayê Mela. Ve in asabet ve in asabethu musîbetun saetka ve ezzeytehu. Gava ku la semehallah musîbetek hat ser cîranê te divê te ewwel yek li cem dev cem bi tu wî bi ser doktora tu wî derman bike perê wî tune bi dermana bikere musaedê pêr bik hemil cem Xwedê Teala winda nabe. Xwedê Teala gotî wema tef'elu min xeyrin fe innallaha bihi alîm. Bihi alîm Xwedê Teala zanibê tu çilo dike. Xwedê Teala bi sera ira zanê. Yani bi sera irê me bi dilê me zanê. Divê tu yanî divê ku tu bêjî û wela yanî tiştekî pê hatî weke inu min jî hatiye. Ev musîbet hatî serê wî weke inu zarok zarê min jî hatiye û divê tu here ezayî bike. Berê sehabî û di wextê pêxember de aleyhî selat aleyhî selat weselam yek ji wana dixelî neçû li mêjkê Hemû diçûn eza wî na mala wî, çima tu nehat li mêjê, heqê li mêja te, heqê cemaetê li te çû. Dihatin eza wî dikirin. Îro cîranê me di ber me dimire û em narin bin konê wî û em narin serdana wî na û em pê nahesin û radicin konê xwe jî û em ser nakevin. Ev cîran îro gelekî dûrî hevdû ketinin û me'l ilm pêxember beyînandî mafê wan a welakin dûrî hev in û gelekî elaqatê îctîmaî di nav me de hemû ketinin. Û hetanî bavê mero jî û ca mero jî mero nema derê serdana wana em telefona ka û çawan her mehê derke û ji birê xwe re û ji ahlê xwe re telefon yani tewasil îctîmaî wek bêje ev cî girtî ye û ev jî ne kafî ye divê mero wek me beyînan inu heqê bav û dê li me heye û heqê cîrantê li me heye û mafê wana divê mero bi cî bîne. Û a di jî wela tu'zîhî bi qutarî qidrîke Dibêje wela tu'zîhî bi qutarî qidrîke illa en texrîfe lehu minha. Yanî çi? Ev. Dibêje gava gi tu xwarinkê jî çêke bera bêhna xwarina te neriwa û gava gi bêhna xwarina te çûwa divê tu senîkê jê bibe û heda bike ji wan. Û bi taybet ku feqîr be. Û feqîr be yanî û ew bi taybet feqîr be ew cîran hîntir xêra te bi sed xêrî ye û xêra te gelekî baş e. We dibêjî tişkî dijî dibêjî ji va hiqûqa we tesud wela yanî dibêjî wela testatilla aleyhi bil bîna. Tê bînaa xwe tê imareta xwe çêke tê çar tabiq û pênc tabiq û zêdeyî wilo tê çêke û tê jê hewayê ser bigire. Û her wiha gava tê şibaka jî li aliyê wî veke tê li hewşa wî hemil tişta xuyayê û pîrekê wî û jinê wî û zarokê wî û keçikê wî na hemû tişta xuyanin çê nabe tu wilo bike ille bi izna wî na. Ille tu izna wî bistîne heta gişter goleyek tê lê ke. Gişter goleyê nek lê nake ya tê muşareka wî bike tê ê wî jî lê ke. Yani Dikaribû nivî ji te re nivî ji wî re û bera. Li gor ku ez te fêr dikim Seydayê Melalî gerek ew insanê ku avayî kê lê bike. Avayî kê eyo. Û cîranê wî xaniyê ye wek gotî xaniyê kurmancî ne. Û wextê ku vê avayê lê kê dibê sedema ku rokê li ser xaniyê wî digirê. Rokê digirê, hewayê digirê. Ba li ser xaniyê wî digirê. Û mala wî keşifî jê re, mala cîranê wî. Wek gotî serjorî wî re yê jî rehetiya xwe jî nebet hewşa xwe sî. Gerek li gorî ola îslamê berî ev herê ruxsetê ji belediyê bînê Gerek herê iznê ji cîranê xwe bixwaze. Bê cîran tu iznê didê min ku xaniyê min bi serê te bikevê. Hege izin dayê wê lê bike, izin nedayê li gorî şerîeta îslamê hege lê bike dibê mirovekî suclî an gunehkar. Ê baş e. Pêxember jî berî tu bi têkevî suala dê, pêxember li vir dibêje ser va hiqûqê cîrana pêxember Ma qey zanîbû wextê me de emaret çêbibe. Di wextê wa de lo tune bû. Rast e. Kane biyûtuhum seqfuha min cerîdin nexl. Ê pêxember camiya wîna ji remlê bû, ser remlê li mêj dikirin û camiya wîna a Quba wextê ave kir, ewila gijî hat Medînê cami Quba ave kir. Ji cerîdin nexl, ji darê xurma. Û wextê baran dihat ew remla hanê şil dibû, li mêj dikirin. Evaya ci we çaxê ew bîna ahanê cem wa tune bû wek ke inu niha ka pêxember ji wextê mer dibêje û zemanê mer dibêje û bu'din nezer cem pêxember hebû. Qey zanîbû pê madam pêxember li inu zanîbû pê wê ev tişt wê çê bibe û wê bên wicûdê. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أهلي راسه. علمه شديد القوة. صدق. صدق الرسول الله العظيم. والفرد بيجي فقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم. Li vir dibêjin ji hiqûqê cîrana divê mero eziyetê negînî cîrana. Pêxember em hezirandinin û em nebihandinin gotî min e hûn eziyetê negînî cîrana. Hûn zilmê li cîrana nekin. Divê hûn destik bin û cîrantî wek biratiyê ye. Wek biratiyê divê mero destê biratiyê bidin hev. من أذية الجار أشد التحذير فقال صلى فقال صلى الله عليه وسلم والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن سيدر بعد بيجي والله يا أم لا يؤمن يعني ينفي عنه الإيمان إنه إيمانه ناقصة وإيمانه في كسي كامل نابه من لم يأمن جاره بوائقه من لم يأمن يأمن جاره بوائقه قلتي وما بوائقه يا رسول الله قلتي شره أو ظلمه أو حماقته يعني ظلماوي وشروي سر جيرانا هي أفايا قلكي بيخمبر ركزان دي سر بطريقة وحية إنه أف كسي هاني قافا قولو بكي و أزيته بقي نفا جيرانا ورجع قيامة دنيا دي إيمانا ويتنا وخد تعالى ويبحاسب حسابك قال لك شديد وقال لك جران ويبحاسبينا أم أو قصتها دبيجي قصتها أبي حنيفة هبو. كرمك. أبي حنيفة النعمان قصتك ويب جيراني وير هبو. كرمك. أو جيراني وي عراق شيبو. حرو عراق فتخوار عراق فخواري عراق فخواري بو. عراق فخواري بو. والكوفة بون ويكي إسكافي بو سولبند بو. دبيجي جيراني وي بو حرشب عراق فتخوار ودنگي وي دچو أبي حنيفة. وأبي حنيفة قيام الليل ذكر والميجا خد ذكر آه. وطاعته خد تعالى ذكر. أعمال طاعتي ذكر. دبيجي روكش رجاء أبي حنيفة وما أدراكم ما أبي حنيفة الإمام الأعظم ابن النعمان ابن ثابت النعمان. أب أبي حنيفة هي خديه مذهبي أحناف هي. ما شاء الله. دبيجي روجا أبي حنيفة روجا أبي حنيفة وفات بو إمام شافعي شيبو صار صدو بنجي هجرية. صار دحشتي ولدي أبي حنيفة ودصدو بنجي دي شو وفاتي. شو لقاء خدي تعالى. بلي صدق. إيجاد بيجي أبي عرق فتخوار روكج روجا دبيجي عرق فتخوار وإسكافي بو صلبند بو دبي عرق فتخوار خوارا خد خوار وعرق فتخوار صلي خد هات فتقريها مالي دقوت أضاع أذ هلبستها هان دقوت أضاعوني وأي فتح فتن أضاعوا أضاعوني وأي فتن أضاعوا ليوم كريهة وسداد ثغري. وصفي خدد أف إعراق إعراق كيف دخل وصفي خدد دبي أزون داكرم قومي أزون داكرم وما تشون داكرني أزون داكرم ودنك تشو أبي حنيفة وزانب معني شيء. Û wesfê xwe hingî dide li yewmî kerîhetên û ro qey nizanîbûn pê wê rokê herb çê bibe, wê me'reke çê bibe û min ê raşta cek û sîlahê xwe û ez ê biçûma ser hidûdê beledê xwe û min ê parastina gelê xwe bikira. Û ez dayiandim û va îro halê min ev hal e. Ev helbesta han digot û digot û digot hetanî di xewr çû tesîr lê dibû ji Iraqê heta di xewr diçû. Û sibeha radibû diçû şixulê xwe solbenda xwe dikir û êvara vedigere wilo. Dor rokê diduwa şevkê diduwa sisiya dengê wîna nema dihat Ebî Henîfa. Ebî Henîfa fikirî got wella evaya tişk pê hatî. Rabû çû wê şevê sual kir ji xelkê Ebî Henîfa got çi bi cîranê min hatî? Got wella caehu li es'es yanî şurta we exeduhu we hebesuhu. Dibê şurta ew bir û ew kir hepsê de. Ev îro sê çar rojê wî di hepsê de ye. Ebî Henîfa fikirî rabû li mêja fecrê kir û li qantira xwe siwar bû û çû qesda emîrê misilmana kir. Qesda wî li Kufa ka li Bexdê bû ka bê li ku bû qesda wî kir. Çû cem emîrê misilmana emîrê misilmana go herasê wî jêr gotin go wella ev Ebî Henîfe el Îmam el Azam Ebû Henîfe va hatî serdana te lê dixwazin liqaa te bike. Got de min e û wî ser dabeta wî na nexînin. Bere danekev erdê nemeşe. Hetanî bigê cem min û jê rê fire bikin. El muhim hatin heta giya cem emîr pêl cilkê kir û daket. Pêk dakeve emîr çû istiqbala wî na daket. Guha ya îmam xêr e tu hatî wilo ji wê dera dûr tu hatî serdana min got wella xêr e cîrankî min hebû halê wî ev bû ev bû yek di do halê wî ev bû û ez dixwazim şirta ew biriyê îro çend şevê wî di hepsê de ye ez dixwazim tu wîna xila esebîlê wî çêki û tu wî berdij hepsê. Rabû got ehle û sehlen ser çava çi yekê hatî girtin di hepsê de ji wextê wî rojê roja ki cîranê te hatî girtin Hetanî îro wê hemî derkevin ixla esebî gişa wê çêk wê çêk. Ji bo xatirê Ebî Henîfa. Ebî Henîfa. Ji bo xatirê Ebî Henîfa. Elmuhim derket. Rabû cîranê wî Ebî Henîfa yextiyar bû feqîro lê qantira xwe siwar bû û ê iskafî jî ew solbendê han dide pişt û dimeşe. Dimeşin heta giya ber malê. Jêr got, got Adanake ya feta? Hel adanake ya feta? Me te ma te me te winda kir? Got la لقد حفظت ورعيت يا إمام وتاب إلى الله سبحانه وتعالى وأنك تعرف حق الجيران وحق الجار û toba xwe li ser destê Ebî Henîfa tobe kir û bû misilman û dev ji Iraqê gişî berda û gelekî dua ji Ebî Henîfa kir. Ebî Henîfa ma kesî ew îcbar nekiribû ku here wî berde. Ji bo cîrantiyê çû ew berda. Li vê dikê jî dibêje qisetek de heye a ew xwe lawkê Yehûdî. Her tim ji bala xwe derdixist, tengê xwe derdixist. Gotiye riya pêxember. Riya pêxember alê der deriyê wî riya wî ji bala xwe derdixist der deriyê wî. Her ro rokê nexweş ket û rokê di dua sisiya pêxember aleyhi salatu weselam dibê walla ev Yehûdî ev cîranê min Yehûdî nema xuya dike. Bihîst gi inu nexweş çû serdana wî na ji ber cîranê wî ye werim ne ji ola wî jî. Bes yanî wê çaxê Yehûdî li Medînê hebûn û li Mekehê jî hebûn û bilaxes li Medînê hebûn û Xiristiyan hebûn. Ev bes pêxember heqê wa dawa. Ê Yehûdiya heqê wa dawa û ê Xiristiyana û ê heta munafiq li Medînê hebû. Û pêxember terîqa wehyê Xwedê Teala Terîqa Cibrî jêr got filanun munafiq û filanun munafiq û filanun munafiq. Munafiq bûn û xiristiyan bûn û yehûdî bûn bi hevdûr dieyşîn. Pêxember her eqde muahedakê bar dikir wana xera dikir. Û pêxember sabit dima li ser heqê wana û heqê cîrantî. Li vê dikê wextê gerokê ji roja zibala nedît çû serdana wîna Derî xist got ha Ebûlqasim te hatiyî? Got erê wella ez hatim. Got ma ev dînê we yî? Got erê wella ev dînê me yî. Elmuhim jêr dua kir û Xwedê Teala yanî got ev dînê we yî? Got erê ev dînê me yî. Got heqê cîrantiya te li me heyî. Got tu bi nefsa xwe hatiyî û me te eziband. Elmuhim ev jî heqê heqek ji hiqûqê. Û mafek ji mafê cîrantiyê. Erê berê Seydayê min li gor got me ji te fêm kir û gotî te xeleka me baş bi va awa zengîn kir. Lê danûstandina mirov, teamula mirov bi cîrana re li gorî ola Îslamê gerek çilo bê? Adab û teamul me'el cîran wel îhsan îlel cîran wek dibêje. Mero ji war baş bi û qenc bi. Li vê dikê ev fedailê wê gelek hene. Fedla wê gelekî mezin e ki mero qencîbûnê bigihîn cîranê xwe û mero îhsanê bigihîne wa. Û mero fedla wê gelekî mezin e. Pêxember li vir dibêje qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xeyrul ashabî indallahi xeyruhum xeyruhum li sahibihi ve xeyrul cîranî indallahi xeyruhum li carihi. Yani ev hedîsê hanê pêxember dibêje ew kesê qenc be cîranê xwe re û li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet be wê bi vê manê bi vê mafîkê wê ji cîranê xwe re jî qenc be. Wê ji sahibê xwe re jî qenc be, ji hevalê xwe re jî dostbendê xwe, dostê xwe re jî qenc be û wê bi destê biratiyê bidin hev. Û li vir dibêje derg di jî dibê xeyrul cîranî indallah xeyruhum li carî. Ew kesê ku ji cîranê xwe re jî baş be wê li cem Xwedê Teala qedr û qîmet be vê mafîkê wê ji cîranê xwe re jî qenc be. Yanî ew însanê herî li cem Xwedê Xuda qedir û qîmet, ew kesê got xêr û şerê cîranê xwe de, bi cîranê xwe re alîkar e, li cîranê xwe miqate ye. Bêguman Seydayê Mele Elî em temam jî li ser qiwêtî û wek gotî axaftinê Pêxember silavin Xuda lê em perwerde bûne û Pêxember silavin Xuda lê gelekî qiwêtiya cîrantiyê li me kiriye û em haşiyar kirine ku danûstandina me bi cîrana re xweş be, em zirarê negihînin cîrane û bêhna me jî li wa fire be, em di xêr û şerê hev de bin, em bi hevdû re alîkar bin û em rehek bin, em bi destek bin, bi vî awayî wê civaka me jî hevgirtî bê. Wek ku ana te berî ana anî ziman, te got alem civak ji hevdû belav bûye. Wextê ku em temam li gorî qiwêtiye pêxember silavin Xuda lê, yanî li gorî ayetê pîroz yê Quran ya yê pirtûka pîroz, Em li ser rûyê erdê bi kar bînin, em ê ji hevdu hez bikin, ji ber em cîranê hev in, ji ber cîran ê herî nêzîkî mirov e. Yanî xwedênekê tiştek li mala mirov peyde bibe, berî her kesî wê cîran bê bi te ve. Belkî birayê te li taxekî din be, kuramê te li bajarkî din be, heta ku ew bibihîzin, bêkûn cîranê te berî her kesî gihaştin te bi arkê xwe wê rabin. Îca ji bo vê yekê Seydayê Melalî em gelkî spasiya te dikin. Gote xeleka me zengîn kir bi va gotinê xweş, bi va ayetê pîroz, bi va qisetin xweş gote anîn ziman û em gelekî kêfxweş bûn gote îro li me bû mêvan te xeleka me zengîn kir. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.